В общем-то, интересно, больше интересны переводы с немецкого, с английского Ирон Жадну. Вот я прочитаю несколько переводов. Вот, кстати, Герман Гессе. Я сделал этот перевод, пребывая, так сказать, вот, Мономашки. Стихи писал он, я что-то не читал. Не знаю. О, слушай, и вот когда я увидел это стихотворение, я решил, что это стихотворение написано про меня, мама, от чувств там. Вот. Хизынц уӕларвы ӕврӕгътӕ, дымгӕ сӕм уайтагъд фӕцырд. Хилы фӕндагыл йӕ мадӕн, йӕ уарзон, йӕ ницӕйаг фырт. Зилынц сахарыл сыфтӕртӕ, стыхсы сӕ пӕр-пӕрӕй сынт. Ногӕй фӕндагдзуйы сӕнтты йӕ райгуырӕн бӕсты фӕзынд. А вот была замечательная поэтесса Ингеборг Бахман, доктор философии, училась в лучших немецких, германских университетах. Вот она писала хорошие стихи, вот одно из них я попробовал перевести, называется «Ӕмгъуыдгонд рӕстӕг», назначенное время. Тагъд ӕрцӕудзӕн фыдрӕстӕг, зон, ӕмгъуыд бонтӕ фесты. Арвгӕроныл лӕгӕрдынц, зын тыхулӕфт кӕнынц. Фидар балхъивд рохтӕ, бауадз кӕртмӕ дӕ куыдзы. Суангӕй еугӕфмӕ баргъӕвст сурыл дымгӕмӕ кӕф. Тар уарди судзы, фӕлмы сгарӕ цӕстӕй, зон ӕргъӕвд бонтӕ фесты, ис сӕ цардӕн кӕрон. Змисы уарзӕттӕ найынц, хъазынц, худынц кӕл-кӕлӕй, змисы згъӕлы ныхасыл ӕмӕ айсысы зӕл. Къухтӕ къухтыл ныттыхсынц, зӕрдӕ уайтагъд ӕртасы. Ма-иу ракӕс мӕ фӕстӕ рохтӕ фидар ӕрбадт, бауарз кӕртмӕ дӕ куыдзы, баппар рӕвст кӕфы фурдмӕ, стӕй мӕтӕджы уӕлартыл дон ӕнӕвгъауӕй кал, тагъд ӕрцӕудзӕн фыдрӕстӕг. Ну, это такое философское. Это с немецкого? Да, с немецкого. А вот сейчас я был такой замечательный английский поэт, вернее, он ирландец, лауреат Нобелевской премии по литературе. Его звали Уильям Батлер Йейтс. Вот он написал короткое стихотворение, которое считается шедевром английской поэзии. Ну, я думаю, что должно быть все понятно. Мӕ уарзон ӕрбацӕйцыд дидинӕг калдта хӕрис, йӕ гом къӕхтыл кодта нӕ дуне ӕрра ӕмӕ дис. Йӕ уарзт мын лӕвӕрдта ӕнцонӕй цыма уыд сыфтӕр, нӕ райстон йӕ лӕвар, уыдтӕн ма ӕрыгон ӕгӕр. Нӕ къӕхты бын хаста йӕ уылӕнтӕ денджызмӕ дон, нӕ фидауцыл кодта ӕрра ӕмӕ диссӕгтӕ бон. Йӕ цард мын лӕвӕрдта ӕнцонӕй цыма уыди рыг, уыдтӕн ма ӕрыгон, ныр уайы мӕ рустыл, мӕ русыл цӕссыг. Наверное, у каждого мужчины бывают какие-то воспоминания, которые ему обжигают, так сказать, душу, да?